Hercules! Napalabas, nakangag ni Pedro iti katawa ti may sa amang mangkik. Isungag siddaw da itoy. Iti saan na nagbayag, nagangin iti napigsa, ken nakakita da itoy iti nangisit nga asok. Iti sabali a bangir, nakita madala kay ilyong ken baket sotela ti karkar na aparswa. Iso ang nagbuteng dagitoy. Naamuan dayta nila kay Herman, iso nga inasa na tibuneng na. Kabayatan na, nagriyaw ni Iming kat dagos met nga nasitgan dala kay ilyong ken lakay Herman. Itagagayam, denggan ti tuloy ti makalawas a serye tayo, anapalwan. Dakiti zombie, dito'y drama tayo. Hercules! Apay, Imeng! Ada nakita nga alalya, Tata Herman. Anya? Anya sila nga dyan nakita, Imeng. Kasla zombie, Tata Ilyong. Anya? Zombie tinakita, Imeng! Ay, sa dino tayan na! Napandita malikodan ti balay, Tata. Ay, inakitaan! Ay, tagtagbatag deta, zombie! Di ka mabuteng? Ay, sana ka mabuteng, Imeng! Inakitaan di bagbaga ma-zombie! Ay, ang mga nuad daw pa'y ladi talikodan ti balay. Ay, ti zombie, Tata Herman. Ay, zombie agpaisawa! Ay, mabit lang, Herman. Apay ka di, Ilyong! Mailasin ko na itaasumbay. Wan, mailasin ko. Amom day ta zombie! Wan, iso dayta ni abong ko alakay. Anya! Ay, agtutubuak pa lain din natay. Agamabay anagungar matay. Ay, sos! Ay, sos! Umasidigin ditoy. Katlangan at imangdangran ka na tayaw, ay! Tagbate ko ni apong wala ka! Ay, saan? Di mo tagbatan, taka-asimat, Herman. Saanin na day ta ni apong mo? No di kat may isang nga adipon ti sairo. Anya? Inaramat ti sairo ni apong mo. Tapno agisak na pitiriribok. Nagasuda na zombie, Tata Herman. Tata Ilyong. Ay, pala tararamitin tayo ngay. Tumaray tayo. Sa dino tinaggapon dagiti zombie. Nagwaras damatan dito'y lugar may. Kamkamatan ti zombie dagiti tattao. Ay, atay wan mo dagiti zombie. Ay, di nagpagpali na nataraon. Kamkamatan dagiti zombie ni Apong Herman. Ay, surutak ni Apong Herman. Matay kayo amin a zombie. Nagadudag iti zombie. Apong, aramatam tibunang mo. Ay, awan matan tibunang ko, Hercules. Anya? Ay, naragrag ko ito'y nagtaraya ka pa. Ay, kasanumat nga men. Ay, nakaduda mang kamkamat kanyak. Ay, bumangon man ang dagiti zombie, Hercules. Uwan nga rod, Apong. Saan da amatay? Ay, kasano ko maamatay dagita kat nabayagda nga rodin anatay. Ay, nagungar dalaang. Apay, Apong. Ay, jay may sa zombie. Amok. Asino, Apong? Day ansyo nga kumparek. At dapay utang na kanyak dayta. Ay, nagungar man ipod iti Campo Santo. Anya? Ay, nagungar dagiti natay. At nakaruba kinagat ti zombie. Ay, delikadon. Ay, matay tayo amin. Apong, kita am tinakagat. Nagbalin matan a zombie. Ay, Saus! Ay, di kaya tagbalin na zombie! Ay, Hercules, patayim amin dagiti zombie! Anya ti inaramid mo, ray namang mangkik. Apay abimangon dagiti nabayagan anatay. Babaan day ta iti mahi ka nga adda kanya.
daytan, jay bagbagak magsipot ka, enkantada diwan. Saan lamay may sa lugar, tayan nagiti zombie. No dikat iti ado a lugar. Talaga ang nagdakas ka, Reyna Mangmangkik. Imposible ang masalakniban amin ni Hercules dagiti tattao. Gaputa nagduduma lugar, ti ayan dagiti zombie! Anya taramidan tayaw! Saan lagaya man iti lugar tayaw tayan dagiti zombie! Ay, anya ti kaya tuasawan kakalugaran. Langag mi iti radyo, ken nabuya mi iti TV, nagwaras dagiti nagado zombie! Ay, anya. Ay, mangkita tayo itinatalgad a lugar. Sana rumbay nga damadangran ka na tayo. Kastag peso taramidan tayaw! Mala! Agtiglay tayon kakalugaran! Ay, nagsapulin ni Sotela. Ay. Ngam delikado, apong. At dalaang iti aglawlaw dagiti zombie. Siya kunti makamu amang sapol ken kuana. Sumuro taklangin ken ka, Hercules. Sige, apong. Ay. Kartangan niyo. Saan arumbang amay sagmak ka? Sa dino ti papanam, enkantada diwan. Sa anak apumanaw, Reyna Mangmangkik. Aramatag ti pan nakabalin ko ang makisarita ka ni Hercules. Ala, aramidam ti kayat mo. Saan nyo na malapdan dagiti nagado a zombie? Aramidan mi ti amin. Tapno malapdan ni Hercules dagiti zombie nga gisaknap iti riribok. Imposible a mapasamak dayta. Enkantada diwan! Matay kan! Enkantada diwan! Kasano anadan kay ti piksa? Idinto ta nakapupog kay ti unag tinatdatlagang ngipon tinuang. Awan bilag mo dito. Inot na adaanak iti piksa. Lagi-lagi pam, nga ararabatan ni Hercules, tidatatlag ang ipan tinwang. No sa dino tinakay pupuk. Amin ang negatibo nga enerhiya. Bapan amin kanya. Anya. Dahil kati saan mo ang napanunod ng kantagatiwan. Basta latan impupok ng itiunang tinipon tinwang. Lumaban ka! Ipakitam itatilain mo! Ipalubos nga ba, kanak? Sige! Agpukaw ka! Enkantada diwan! Apay ngayon sadang mo tinagpukaw! Apay asa nag-apumiksa. Awan tinagbaliwan ti piksa. Gaputa saan na kumpleto ti pigsam. Iso nga bakit kaitan. Ibalas ko ba't tinaramin mo kanya? Nabayagan na panawan. Anay pupukak itinipon tinwang! Apong, awan mo't dito ni Nana Sotela. Ay, awan mo't nyagpaisaw. Ay, sos, ang mga nukinagatan ti zombie, kat nagbalin mo't na zombie. Anya? Saan kumamot Ay, anya teramiden tayo, Hercules. Ay, nagatudag iti zombie. Diyak amo, apong. Adula unay dagiti zombie. Saan lang amay may sa lugar ti Ayanda? No di kat adda pa yan ijay sintro ti ilay. Diyak ida kabaulan na parmakan namin. Ay, kasano nga ruden dayta, Hercules? Ay, sos! Apay, apong. Nisat nipan! Ang mga nukinagatan ti zombie! Uwan nga agpaisaw. Mapantagitaan ni Satnipan, apong! Apong Herman. Natay samot ni Satnipan. Anya tinapasamak ken kwa na. Apay anak kay damutan ken nagbulbuli gaw-gaw dagiti mata na. Ay.
Ha? Nimpa? Adda ka matgayam ditoy. Sana nasaya at ti mapaspasamak ka ni Satnipan. Anya ti kayat mo asawan? Namatay ni Encantada Diwan. Matay mat ni Satnipan. Anya! At nakarkar na mapaspasamak ka ni Encantada Diwan. Iti unag tingipan tinwang nga dakan ka, Hercules. Anya? Kaya't ko atulungan ni Encantada Diwan iti unag tingipan tinwang. Ngam awan matpan nakabalin ko. Anya ti aramidak? Tapno matulungak ni Encantada Diwan. Naskan na mapan kay ti lubong ti Encantasia. Iskalong ti biyag ni Encantada Diwan. Anya? Abakan ni Rina mangmangkik ni Encantada Diwan. Iso masapal magtignay kan, Hercules. Ngam, kasanon dagiti agkasapulan iti tulong ko, no pumanawak. Ay, agpili ka, Hercules. Naskenmat niya ispalim na Encantada Diwan. Anya nga tati aramidak. Panunod ka, anaimbag, Hercules. Makitam ti panagrigat ni Encantada Diwan. Babaan ka ni Satnipan. Saanan nga aggargaraw ni Satnipan? Ay, sus. Marigrigatan na ni Encantada Diwan. Iti unag tingipan tinwang nga dakan ka. Abay, ati ka lumaban, Encantada Diwan. Lumaban ka! Jak ninamnama ang kastoy ti mapasamak. Abay, agkapsot ka ka din. Di na ka din kabaalan, akalabanan. Lapdan ka ang makarwar dito yung ngipan tinuhang. Reyna mangmangkik. Kabaalam nga ta. Kabaulah ka! Siyak! Ni Reyna mangmangkik. Ti manda ka balin a Reyna. Kan pagbutbut ngan dagiti adong nga ari. Reyna mangmangkik. Dandanin ti oras, Encantada Diwan. Umadadong dagiti adipan ko. Kat agsak napdan ni Tiriribok. Amo ni Hercules ti aramidan na. Di kanto agbaligay Reyna mangmangkik. Nabayagan na panahon nga inururay ko na iti akong daway. Awan ti maramidan ni Hercules. Iti kanito ang nakarwara ko ni tingipan tinwang. Anang ipupukam kanya. Masirig ni Hercules. Saan mo ama ate yung Reyna mangmangkik? Anya ti kayat mo asawan, Nimfa. Parparigatan ni Hercules. Ha? Talaga ang marigatan akon. Jakon kabalan. Umadayo kayo na pong. Nimpa. Ay. Oh my God! Apong Herman! Delikado ti mapasama. Umadayo kayo na pong Herman. Ha! Nagpiksa mo tinta Jakimak! Ala! Umadayo kayo. Ay, sus! Ay, umay ka, Nimfa! Umadayutan! Dandanin ti oras, Encantada Diwan. Makarwara kung dito ingipan tinwang. Jak ipalubos ang makarwar ka Reyna mangmangkik. Marikrik na kon. Pumibig sa atipan nakabalin ko. Adapay na batbati apan nakabalin ko. Reyna mangmangkik. Daytoyan ti maudi nga orasyon ko. Oray daytan ti kabilgan nga orasyon mo, Encantada Diwan. Saanan akong nadayta? Nagsaknapon ti kinadakas dagiti adipan ko. Kat mapan kanyak dagiti negatibo nga enerhiyada.
Saragan, yutad, ati kahab. At dari muara kuryente manipod iti imam. Inkantada diwan. Saan lang nga basta kuryente daytoy. Ray namang mangkik. Daytoy ti kabilkan na panakabalin ko. Anya. Di ka katawa. Buyaam. Noan niya ti aram. Jaki palubos sa maating nak. Kontra ti panakabalin mo. Kuryente mo ti rimbor manipod iti imam. Wan, inkantada diwan. Kontra ti panakabalin mo. Di mo maatew ti panakabalin ko. Ray namang mangkik. Hindi basta iti peksa. Inkantada diwan. Iti kanito ang maadiw ka. Kanibosa namon. Daytoy ti parakan ko. Saan ka nga paligid? Ay, panungpalan sa matay! Agipos ang tilubong kakalugran! Ay, agyaman na nakita kayo matlaangan kakalugaran. Nabayagan naglamang gaputan agadudag iti sumpay. Ay, Sutila! Itay pa'y asap-sapulan da ka! Muna amin o kinagat na kandag iti sumbe! Ay, napanak naglamang ilyong talaga nagadudag iti sumpay. Ay, sumurot ka kanyak, Sutila! Nagpipig sa tikimat! Ang mga numatamaan tayo! Ay, anya nga tanti na pasamak kini Hercules. Ay, madandanagan akon. Nimfa. Seryoso na ito yan na mapaspasamak. Apong Herman, matay tayo aminin. Ah, O saan na malapdan ni Kantada Diwan ni Rina Mangmangkik? ay, jak pa'y kumakayat ti matay, Nimfa. Awan ti maramidan tayo. No makarwaran ni Rina Mangmangkik itingipan tinwang. Ah, kabailan ning Kantada Diwan ni Rena Mangmangkik. Dinalaki di ipalubo sa makarwar ni Rena Mangmangkik itingipan tinwang. Ay! Ay, saos! Ay na, nagpigsamot ng dayakimat. Ay, saan nagagangay dayakimat, ah? Apong Herman, nagsipngatan ti aglawlaw. Ah, ay, wunyag pa isaw. Nagsipngetan, taglawlaw. Anya ti mapaspasamak kini Hercules! Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak! Gagayem! Diyo liway na dinggen, tituloy ti makalawas a serye tayo, Anapolwan! Dagiti zombie! Dito'y drama tayo! Hercules! Insurat ni Sagani Yalong Bulliser. Kiniti direksyon ni Bergie Peclay. Computer Recording Technician Michael Lugitan. Musika Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y nga istasyon. Hercules! Agyaman kami, itingkay panang trabay.